Terram-d tajmaɛt ar dakini, neɣ amek akka? Dayen, mulac dihin lqahwi. Ah, y a pas mieux que la nature. Oui, hein. Ah, ouais. Tettafem iman-nwen bien dakini, hein? Bien sûr. Akka tettwalim, mazal-d kra n lmitrat akken ad awḍeɣ ar umkan-ina, lameɛna yuɛer ukemmel, ɛla xaṭer yiwen ara yesɛun vertige yettaɛrac bac ad yali arma d amkan-ina. Akka tettwalim d wayen i ɣ-d-yettbinen d izem amecṭuḥ. I yuɛren diɣenni tura d tuɣalin d asefser, d asefser mliḥ. Akka tettwalim. Kabylie News Télévision d yiwet la chaîne talwit, d yiwet la chaîne i d-yettawin ɣef ccbaḥa, ccbaḥa n tmurt n Leqbayel, ccbaḥa idurar-is, ccbaḥa n tuddar-is, ccbaḥa n tarwa-ines. Kabylie News Télévision d la chaîne-nwen. D yiwet la chaîne i yetteddun s ttawil n Google Annonce di YouTube, akk d kra n lemɛawnat n wid i tt-ittwalin. Tzemrem ula d kunwi ad d-tikkim deg-s, ad d-tɛeddim deg-s, ma yella tettaṣlem-d yid-neɣ, akken ad ɣ-id-temlem, ad ɣ-id-tefkem tiktiwin-nwen, ad ɣ-id-tefkem leqdic-nwen, ad t-id-nesɛeddi.